Pasal salat tahiyatul masjid. Salat tahiyatul masjid itu dua rakaat dan lebih. Ampat rakaat kah, enam rakaat kah, terserah ya, tahiyatul masjid. Sekurang-kurangnya dua rakaat. Adalah sunat muakkad, sunat yang sangat dianjurkan. Sehingga salat itu tidak gugur meskipun imam sedang mengkhutbah pada hari Jumat, serta kuatnya kewajiban mendengarkan kepada khatib. Mendengar khatib hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Terutama nang urang 40 nitu dahulu. Kalau kita masuk masjid, kita masih dituntut untuk sembahyang tahiyatul masjid. Kalah mendengarkan khutbah nitu. Padahal kan di situ kita mendengarkan khutbah disuruh. Tapi kalau kita masuk masjid, khatib sedang berkhutbah, apakah kita langsung duduk mendengar khutbah atau tahiyatul masjid dahulu? Tahiyatul masjid dahulu. Daripada kuatnya anjuran sembahyang tahiyatul masjid itu. Jika ia mengerjakan salat fardu atau qadaan, maka tahiyatul masjid itu tertunaikan dengannya, dan ia berhasil mendapat keutamaan. Masuk masjid, langsung sembahyang duha. Masuk masjid, langsung mengqadha sembahyang zuhur umpamanya. Nah, itu takurung, termasuk sudah tahiyatul masjid di situ. Kecuali tahiyatul masjid yang dinazarkan. Nah, itu kada masuk. Tahiyatul masjid yang dinazarkan. Aku banazar bila mana ini, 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 aku handak sembahyang tahiyatul masjid. Nah, masuk masjid musti sembahyang tahiyatul masjid. Kada gugur dengan sembahyang duha, dengan sembahyang mengqadha di masjid, kada gugur. Tapi kalau kita kada banazar apa-apa, kita masuk ke masjid langsung sembahyang qabliyah umpamanya, nah, masuk sudah tahiyatul masjid di situ. Dan ia berhasil mendapat keutamaan. Karena yang dimaksudkan adalah agar ia pada permulaan masuknya itu tidak kosong dari ibadah yang khusus dengan masjid sebagai pelaksanaan hak masjid itu. Karena yang dimaksudkan adalah agar ia pada permulaan masuknya itu tidak kosong dari ibadah yang khusus dengan masjid. Masjid dibina untuk apa? Lissalah, untuk sembahyang. Fungsi masjid utama itu adalah untuk sembahyang. Sehingga amal ibadah apapun yang dilakukan di masjid bila mengganggu sembahyang, hukumnya haram. Kenapa? Karena fungsi masjid utama itu adalah untuk salat. Nah, kita masuk masjid, kita mesti menunaikan hak masjid. Ibadah khusus untuk masjid apa? Salat. Nah, jadi salat tahiyatul masjid. Oleh karena itu, makruh masuk masjid tanpa wudu. Ini menurut Imam Al-Ghazali. Oleh karena itu, makruh masuk masjid tanpa wudu. Kenapa? Karena kada kawa menghormati masjid. Kada kawa sembahyang tahiyatul masjid. Jika ia masuk masjid karena liwat atau duduk, maka hendaklah ia mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Artinya, Maha Suci Allah, segala puji bagi Allah, dan tidak ada Tuhan selain Allah, dan Maha Besar Allah. Ia mengucapkannya sebanyak empat kali. Misal kita masuk masjid, handak sembahyang tahiyatul masjid, katia bahadas, kada boleh sembahyang. Nah, untuk menutupi itu, baca empat kali, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dikatakan bahwasanya itu mengucap empat kali tadi membandingi dua rakaat pada keutamaannya. Jadi sembahyang tahiyatul masjid itu bila kita masuk masjid, duduk kita, nah, sudah kehilangan waktu tahiyatul masjid. Misal masuk masjid, pang beduduk ha. Nah, kada kawa lagi sembahyang tahiyatul masjid karena sudah duduk. Jakanya inya bediri haja, kada beduduk. Nah, masih ada waktu untuk tahiyatul masjid. Bediri misal di masjid, walaupun lawas bediri, nah, masih ada waktu tahiyatul masjid. Kalau inya masuk masjid, duduk walaupun satumat, kada kawa lagi sembahyang tahiyatul masjid, sudah hilang apa waktunya, sudah habis waktunya. Nah, oleh karena itu kita biasa hari Jumat datang ke masjid pas urang azan, urang bang. Masuk urang bang, jangan beduduk, bediri. Mun handak menyahuti azan dahulu, bediri, bediri. Tuntung kita menyahuti urang azan, tuntung azan, sembahyang, sembahyang napa kita? Sembahyang qabliyah Jumat. Qabliyah Jumat nih. Nah, urang sudah bang, qabliyah Jumat. Karena kita bediri haja tadi menunggu tadi, nah, sembahyang qabliyah Jumat otomatis termasuk tahiyatul masjid di dalamnya, dapat pahalanya. Amun kita urang bang, masuk ke masjid, duduk. Duduk. Tuntung urang bang, sembahyang qabliyah Jumat, nah, kada dapat pahala tahiyatul masjid. Kada dapat pahala karena sudah duduk pang tadi kita. Nah, jadi menunggu urang azan itu, kalau kita handak menyahut azan tuh bediri haja. Menurut mazhab Asy-Syafi'i rahimahullah, bahwasanya tahiyatul masjid itu tidak dimakruhkan pada waktu-waktu karahiyah, makruh mengerjakan salat, yaitu sesudah salat asar, sesudah salat subuh, waktu tergelincir matahari, waktu terbit matahari, dan waktu terbenam matahari. Tahiyatul masjid tetap dituntut. Masuk ke masjid pukul 12, sembahyang tahiyatul masjid. Sambahyang lain kada bulih nitu. Kenapa? Karena matahari parahatan tergelincir. Matahari tenggelam, kada bulih sembahyang. Matahari terbit, kada bulih sembahyang. Imbah asar, kada bulih sembahyang sunat. Imbah subuh, kada bulih sembahyang sunat. Tapi kalau kita masuk masjid walaupun imbah asar, tetap dituntut tahiyatul masjid. Masuk masjid imbah sembahyang subuh, tetap tahiyatul masjid.